Nniɣ-d Sidna Ɛisa d ameqqran, d agellid igelliden. Ihegga si tazwara uqbel ad d-ixleq Adem, iẓra ar neɣli di ddnub, d netta ara ɣ-iselken. Sidna Ɛisa d ameqqran, d mmi-s n Sidi Ṛebbi, aniwa nnbi yesseḥlan aderɣal neɣ aberṣi, aniwa i iɛeffun ddnub ma mačči d Sidi Ṛebbi? Sidna Ɛisa d ameqqran, iban di lxedma-s aṭas, ur ikerrez ur isserwet, icečč acḥal d aterras, Laɛẓar yemmuten rebɛa yyam, yeḥya-t-id i yessetma-s. D izimer n Ṛebbi. D izimer n Ṛebbi, yenna-d i yiseflan berka. D netta i d aneggaru, f umidag kulci yekfa, yefka ṛṛuḥ-is fell-aneɣ deg udrar n Gurguṭa. Ass wis tlata yeḥya-d. Ass wis tlata yeḥya-d, f lmut isers aḍar-is. Yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, yeqqim ar uyeffus-is, yeqqel-d mi ttnadin fell-as, yessken-d ccwami deg ifassen-is. Ḥemmleɣ-k a Sidna Ɛisa. Ḥemmleɣ-k a Sidna Ɛisa, d kečč i d-illin allen-iw. Bɣiɣ ad dduɣ yid-k, sellmeɣ-ak-in tarwiḥt-iw, rekɛeɣ-ak ar di teɛfuḍ, ar tessirdeḍ ddnubat-iw. D keččini d imsellek. D keččini d imsellek yettsellken imednuben. Kra n win yumnen yis-k, d ul-is ibeddel axemmem, ad d-yuɣal d amdan ajdid, ad ibbiɛ di ccer d lhemm. Serseɣ lettkal-iw fell-ak, ar d sɛuɣ tudert n dayem. Ad nsers akk lettkal fell-as, ar nesɛu tudert n dayem. Ḥemmleɣ-k a Sidna Ɛisa, ḥemdeɣ win k-id-iceggɛen. Acḥal n leqrun aya i teffer tidet fell-aɣ, ur neẓri, ur nesɛi wa d aɣ-tt-imlen. Ḥemdeɣ-k a Baba Ṛebbi. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, sslam n Lmasiḥ fell-awen. Ad yili yid-neɣ, ncallah, akken nella akka dagi, akken i d-nejmeɛ akka dagi. Sidna Ɛisa ad yili yid-neɣ. Ad wen-d-ḥkuɣ cchada-w ɣef wasmi yumneɣ s Lmasiḥ. Nekk am akken i teḥṣam, ur d-qqareɣ ara kif kif neɣ akk s medden. Nekni nemxalaf, bien sûr, lɛibad akk mxalafen. Meɛna kul yiwen s ddnub-is, kul yiwen s ubrid-is. D imednab akk i nella. Mi uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, uqbel ad issineɣ Lmasiḥ, nekk deg temẓi-inu lliɣ d tamaxuft, ttagadeɣ laxert, ttagadeɣ ɛezrayen, ttagadeɣ lejnun, ttagadeɣ ǧahennama. Zgiɣ ttagadeɣ, toujours ttagadeɣ. Ayen i ttagadeɣ deg wass, d ayen i ttarguɣ deg yiḍ. Ttagadeɣ-t deg wass, ttarguɣ-t deg yiḍ. Akken ara qemcent wallen-iw deg yiḍ, ṛṛuḥ-iw atan deg tmeqbert, atan gar laxert, atan gar lejnun, yedwi leɛqel-iw. Dɣa akken i lḥiɣ acḥal iseggasen, yiwen wass deg ussan n Sidi Ṛebbi, wwin-d ccix n lǧameɛ ar taddart-nneɣ. Ccix-nni ihedder-d akka deg lǧameɛ, ttḥessiseɣ-as. Yenna-yas, win ibɣan ad ikcem lǧennet, ilaq ad ixdem akka, ad ixdem akka, ad iẓẓal, ad yuẓum, i wakken ad ikcem lǧennet, axaṭer lǧennet tella d ṭabaqat sebɛa, lǧahennama tella d ṭabaqat sebɛa. Nekki dɣa, d ayen i fi ttnadiɣ, bɣiɣ ad kecmeɣ lǧennet, i wakken ur ttagadeɣ ara laxert, i wakken ur ttagadeɣ ara ɛezrayen ay iɛeddeb. Dɣa kecmeɣ akken deg tẓallit, ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, ttuẓumeɣ s zzyada, ttẓallaɣ s zzyada. Ulac i d-ibeddlen seg-i. Ulac akk d acu i d-ibeddlen seg-i, akk ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, ulac d acu i d-ibeddlen, rniɣ kan taɛkemt i yiman-iw. Mi baqi ttedduɣ akken qqareɣ-as ahat baqi lǧennet ad tt-kecmeɣ, ɣas deg ddunit ulac i d-ibeddlen seg-i, ahat lǧennet ad tt-kecmeɣ. Ssarameɣ deg lekteb. Mi acḥal akken iseggasen i lḥiɣ deg tẓallit-nni, ur tufiḍ i d-izaden, ur tufiḍ acu i ineqḍen. Mi mazal xemsa, setta iseggasen à peu près ad issineɣ Lmasiḥ, yessken-iyi-d Ṛebbi targit. Targit-nni d tin i yi-yefkan asirem i s-ikemmleɣ lesnin-nni. S usirem n targit-nni i kemmleɣ lesnin-nni, armi d asmi ssneɣ Lmasiḥ. Targit-agi, d nekk d snat n temdukal-iw. Yewwi-aɣ-d Ṛebbi, nufa-d iman-nteɣ deg luḍ uzaɣar, weḥd-nteɣ. Newhem anwa abrid aɣ-yawin, yebɛed wanda i netteddu. Dɣa nniɣ-as, yaɣ ad nezgremt abrid, i wakken ad nalimt asawen-inna, ahat ad nerbeḥ cwiṭ n lweqt, ad naweḍ zik. Nniɣ-as, yaɣ ad nezgremt, ad nalimt f uberyir. Imi nɛedda ad nali f uberyir, nmussa kan aberyir-nni, iḍan-nni qelɛen-d fell-anteɣ, seglafen deg wacḥal. Ata yeflali-d wergaz, s ubrid-nni nwa akken ad nali, i d-iṣubb wergaz. Argaz-nni werǧin iẓra argaz am winna. Yels-d llebsa tamellalt am yitri, aɛekkaz deg ufus-is iɛedda nnig uqerruy-is deg leɛli, udem-is am waggur n yiṭij. Akken i d-ijba, nekki rsent wallen-iw fell-as, qqareɣ-as, ziɣen mačči lmal-agi weḥd-s i yeksa. Ziɣen mačči iman-nteɣ i nella dagi. Akken i d-ittqerrib urgaz-nni, deg wul-iw yella d acu i yi-d-iheddren, yeqqar-iyi-d, argaz-inna d mmi-s n sselṭan, d netta i yeksan lmal-agi. Ur kkiseɣ ara ifassen-iw f uberyar-nni, ur rwileɣ ara. Tida rewlent, ama wexxrent ar deffir, ama nekk ur wexxreɣ ara, qqimeɣ akken. Imi d-yewweḍ, yenna-d, anda i tetteddumt? Nniɣ-as, a sidi, netteddu ɣer yexxamen-nteɣ, yebɛed wanda i netteddu, ṭṭlam yeɣli-d. Nniɣ-as, nebɣa ad nesgezem syagi, wakken ad naweḍ zik. Yenna-d, ha-t-an ubrid iqeɛden, issufuɣen, yesɛan tafat. Imi ṭṭalleɣ, ufiɣ ṣebḥent-d wallen-iw deg ubrid n lewzin. Mbeɛd abrid-nni n lewzin ur yelli wara deg tazwara, abrid-nni iqeɛden ur yelli wara deg tazwara, deg tazwara kullec d lxali. Imi ṭṭalleɣ abrid-nni, wehmeɣ ansi d-yekka ubrid-nni, deg tazwara ulac-it. Mi dinna yegzem uberyar-nni, ifuk. Nniɣ-as, lumeɛna dihin ulac aberyar, yezmer ad ɣ-d-sqerɛen yiḍan-inna. Yenna-d, iḍan-iw d nekk i iḥekmen deg-sen. Yenna-d, ruḥ, imi d-nniɣ, yenna-d, iḍan-iw d nekk i iḥekmen deg-sen. Dɣa ruḥeɣ, wwiɣ, greɣ akka deg kra iqeddimen kan, kecmeɣ abrid-nni. Imi wwḍeɣ abrid-nni, ferḥeɣ, mačči d kra. Ferḥeɣ s ubrid-nni, ffɣeɣ-d deg ṭṭlam d lxuf, uɣaleɣ ɣer ubrid iqeɛden yesɛa tafat, ikkes-iyi lweḥc-nni, ikkes-iyi lxuf-nni, axaṭer ufiɣ imezdaɣ, ufiɣ lemwansa, ufiɣ, ṭṭalleɣ-d ar deffir, ẓriɣ tiyetmatin-nni ǧǧiɣ akkenni, tebɛent-iyi-d, ufiɣ-d ur yi-d-tebɛent ara, tlawin-nni ur yi-d-tebɛent ara, ufiɣ-d ulac lmal-nni, ulac aberyar-nni, ulac argaz-nni, kullec yeqqel s amtiq-is, ḥaca lexla i yellan am tazwara, ḥaca lxuf d ṭṭlam i yellan am tazwara. Dɣa kemmleɣ deg ubrid-nni, mi ruḥeɣ s lferḥ. Kra n win ma d-ḥkuɣ targit-nni, ay d-yini targit-agi telha, d asirem ad trebḥeḍ, akka, akka, akka. Mi nekk ur yesseqnaɛen ara leǧwab-nni yettarran akken lɛibad. Asirem-iw daymen mačči d wagi. Xaṭer Sidna Ɛisa yenna-d, aderɣal ur yettaṭṭaf ara afus i uderɣal. Ur zmiren ara imednuben-a ad d-sfehmen amednub, amednub ad yawi amednub deg ubrid lɛali. Mi sɛiɣ-tt d asirem toujours, melmi teḍyeq fell-i ad d-mmektiɣ targit-nni. Qqareɣ-as, ahat targit-agi d asirem n lxir. Almi ɛeddan kra lesnin, tella yiwet tǧaret-iw tesɛa taḥanut, ruḥeɣ ɣer tḥanut, tenna-yi-d, ma tettferriǧeḍ Lḥayat? Nniɣ-as, nekk ur ssineɣ ara akk Lḥayat-agi, ur ẓriɣ ara akk belli tegzisti. Tenna-d Lḥayat, thedder-d f Lmasiḥ, heddren-d akka, heddren-d akka. Nniɣ-as, nekk ihi ur ssineɣ ara, ur sɛiɣ ara akk déjà la télé. Imi d-ruḥeɣ, wwiɣ-d aɣbel-nni deg wul-iw. Qqimeɣ akken lesnin, kemmleɣ akken lesnin ur sɛiɣ ara la télé. Yiwen n wass iferreǧ-d Rebbi fell-i, sɛiɣ cwiṭ iṣurdiyen s d-uɣeɣ la télé, uɣeɣ-d la télé. Abrid amezwaru kan i d-wwiɣ, ur tt-irigli, nniɣ-as err-iyi-d akk kullec ar Lmasiḥ. Asmi i ttferriǧeɣ la télé-nni, ufiɣ anwa i d ameksa i yellan d mmi-s n sselṭan, d ameksa iksan lmal, ufiɣ ala Sidna Ɛisa i d ameksa-nneɣ. Dɣa dinna umneɣ s Lmasiḥ s sshala. S sshala, ur umineɣ ara, ur yeṭṭif ara lḥal, acu i sɛiɣ d aɣbel. Deg tazwara kan akya, yuɛer-iyi ad ǧǧeɣ abrid-nni i tebɛeɣ akken tikkelt tamezwarut, aṭas iseggasen i d-wwiɣ zzig-s, yuɛer-iyi. Mbeɛd, ad ttẓallaɣ, ad kkreɣ ad ẓẓalleɣ, ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ, ttruḥun-iyi lehdur. Ad beddeɣ akka ad ẓẓalleɣ, ur ẓriɣ ara d acu ad d-iniɣ, ur ẓriɣ ara amek ara ẓẓalleɣ. Ul-iw yettxemmim ɣef Lmasiḥ, qqareɣ-as amek nekki d Lmasiḥ-nni i yi-ɛeǧben, lehdur-nni n Lmasiḥ i yi-ɛeǧben. Amek tura ara tebɛeɣ Lmasiḥ d ajdid, amek ara ǧǧeɣ abrid-agi deg akka d aqdim acḥal iseggasen? Mi ad ɛeddiɣ ad ẓẓalleɣ, yettwakkes wawal deg uqemmuc-iw, ur ẓriɣ acu ad d-iniɣ. Yiwen yiḍ, yegguma akk ad d-ires fell-i yiḍes, ttxemmimeɣ amek, anwa abrid ad tebɛeɣ. Dɣa dinna kkreɣ-d, qqimeɣ-d akka deg wusu, dɛiɣ, nniɣ-as, a Sidi Ṛebbi, d kečč i d bab n tidet, d kečč i d-ixelqen akk iberdan, i d-ixelqen ddin, i d-ixelqen kulci. Tura aql-i ɛewqeɣ gar sin iberdan, ḥeṣleɣ, mel-iyi abrid n tidet. Dɣa dinna, azal akka deg uzgen ssaɛa, gneɣ normal. Mi lǧiha n 3 n ṣṣbeḥ, ukiɣ-d s yiwet n targit, ack-itt. Ufiɣ-d lsiɣ yiwen uqendur d azegzaw, d aɣezfan, am igenni, rniɣ ɛellqeɣ la karwa, am tid yettɛelliqen akken imasiḥiyen imeqqranen. Ukiɣ-d s yiwen n lferḥ, ufiɣ-d yiwen n lferḥ deg wul-iw, werǧin i t-ɛaceɣ, werǧin i t-ẓriɣ. Yeḥseb i Rebbi ul-iw annect n lebḥer, ddunit d tawesɛant, teččur d tafat, dɣa dinna umneɣ, kkreɣ-d akken deg yiḍ, kerfeɣ tagecrirt deg tɣerɣert, sellmeɣ tudert-iw i Lmasiḥ. Dinna i umneɣ s Lmasiḥ, dayen azekka-nni nniɣ-d i warraw-iw, nekk dayen sellmeɣ tudert-iw i Lmasiḥ. Dɣa stehzayen fell-i, qqaren, d kra i tuẓameḍ, d kra i tẓulleḍ. Nniɣ-as, tura wid ay ten-iɛfu Rebbi, axaṭer ur ssineɣ ara Lmasiḥ. Ur ssineɣ ara Lmasiḥ, ṭṭfeɣ deg ddin-nni nwiɣ d win i d tidet, ziɣen d lekdeb. Ziɣen ur yettawi ara ar tafat, ur yettawi ara ar lǧennet. Dayen umneɣ s Lmasiḥ, s lebɣi-w, s lferḥ-iw. Dinna, wid i yi-ḥemmlen, uɣalen ur yi-ḥemmlen ara. Llan wid stehzayen fell-i, llan wid i yellan d timdukal-iw, uɣalent ur ttlaɛint ara akk-ya, neɣ ur d-heddrent ara akk-ya, mais ur cqiɣ ara deg-sent. Acu i mazal-iyi d aɣbel? Umneɣ s Lmasiḥ kullec, umneɣ yemmut, yeḥya-d, ad d-yuɣal, umneɣ kulci, ugiɣ ad amneɣ belli Sidna Ɛisa d netta i d Ṛebbi. Yiwwas yewwi-t-id Ṛebbi deg targit i wakken i yi-iqenneɛ ad amneɣ, ulac d acu ay ikecmen d ccek deg wul-iw. Ṭṭseɣ deg yiwen uxxam yesɛa snat tgura. Axxam-nni yesɛa snat n tgura, yiwet tessekcam-d si berra, yiwet tessekcam ar uxxam wayeḍ, axxam-nni d axxam n ṭṭlam. Akken ad kecmen deg berra d tafat, ad zegren ara deg tɣerɣert, ad kecmen deg tewwurt-nni tayeḍ, ad kecmen kan ad uɣalen d ṭṭlam, ad remlen deg ṭṭlam, ad uɣalen d ṭṭlam. Nekki yuɣ-iyi lḥal helkeɣ, sɛiɣ lehlak deg tayet-iw, mi ara yi-d-yuɣal, ur zmireɣ ad ṭṭseɣ, akken ṭṭseɣ, mačči akkenni. Gganeɣ ɣef wudem, ttxellifeɣ afus-iw akka gar deffir, wakken ad ṭṭseɣ. Ass-nni akken i yuɣ lḥal ṭṭseɣ. Yuɣ-iyi lḥal akken i ṭṭseɣ. Atni kecmen-d sin yergazen, kif kif ṣṣut-nsen, kif kif llebsa-nsen, mxallafen ciṭuḥ deg lqedd, yiwen yeɣleb ciṭuḥ wayeḍ. Ruḥen-d tidist f tidist, kecmen-d akka tidist f tidist, tteddun heddren fell-i. Mi heddren akken fell-i, mačči lehdur n diri i heddren fell-i, heddren lehdur lɛali. Teddun heddren armi d-wwḍen ar ɣur-i. Ameqqran-nni yeqqim-d akka ɣef srir, win nniḍen yebded. Akken i d-yeqqim, ḥusseɣ am akken cwiṭ n lisaɛ i s-d-ǧǧiɣ, yeqqim s ṭṭiq. Mbeɛd wexxreɣ ar deffir, iqerreb-d iwenneɛ tiɣimit-is. Mi d-iqerreb iwenneɛ tiɣimit-is, iqɛed, yenna-yas i win nniḍen, qqim-d. Yeqqim-d ar yiri-s, dɣa ttkemmilen lehdur fell-i, toujours, heddren fell-i. Mi lehdur lɛali heddren deg targit, cfiɣ-asen akk, mi d-kkreɣ ula yiwen wawal ur t-ṭṭifeɣ ara. Imi fukken lehdur, issukk-d afus-is akka ddaw tduli umeqqran-nni, isers-d afus-is ɣef tayet-nni-inu ihelken akken. Dɣa din ikcem-id yiwen n lferḥ, nniɣ-as dayen lehlak-iw yeḥla. Kkren ad ruḥen, bedden akka deg zdat ssrir, mqabalen. Mbeɛd, amecṭuḥ-nni ikcem deg umeqqran-nni, uɣalen d yiwen. Imi uɣalen akken d yiwen, wehmeɣ. Din kan ufiɣ-d iman-iw kkreɣ-d, ur ẓriɣ ara amek i d-kkreɣ, mi d-ufiɣ iman-iw beddeɣ-d akka zdat umeqqran-nni. Yenna-d, ini-d ala kečč i ḥemmleɣ a baba Ṛebbi. Nniɣ-as ala kečč i ḥemmleɣ a baba Ṛebbi. Yenna-d, ini-d ala kečč i ḥemmleɣ a baba Ṛebbi. Nniɣ-as ala kečč i ḥemmleɣ a baba Ṛebbi. Yenna-d, ini-d ala kečč i ḥemmleɣ a baba Ṛebbi. Nniɣ-as seg wass-nni umneɣ s Lmasiḥ, ala kečč i ḥemmleɣ a baba Ṛebbi. Dɣa yeṭṭal ar yidis-is ayeffus, ifrurx-d yiwen uqcic d amecṭuḥ, ur ẓriɣ ansi d-yekka akk. D amecṭuḥ, leɛmer n 4, 5 iseggasen, yerfed tabidut n waman, iɛella-tt akka, yessurug-itt ar teɣrart. Nniɣ-as aha. Yeṭṭal-d akka ar ɣur-i, yenna-d aǧ ad ruḥeɣ rju. Yenna-d am win iheddren i waḍu. Nniɣ-as ala baba Ṛebbi deg leɛnaya-k ur yi-ttaǧǧa ara, ṭṭfeɣ akka deg ifassen-is. Nniɣ-as a baba Ṛebbi deg leɛnaya-k ur yi-ttaǧǧa ara. Dɣa dinna yecmumeḥ-d, yeqqim ur yeǧǧi wara. Amin. Hatta ccahada i wen-d-fkiɣ. Hatta ccahada amek i umneɣ s Lmasiḥ. Tura, ma d isefra-agi xeddmeɣ akkagi, isefra mačči tura i ten-id-snulfaɣ. Sɛiɣ-ten deg way iɛeddan. Acu zik, lliɣ n at ddunit, ssefrayeɣ ɣef at ddunit. Ma tura, uɣaleɣ ar ubrid n Sidi Ṛebbi, ssefrayeɣ ɣef Sidi Ṛebbi. Ḥemdeɣ-k a baba Ṛebbi, mi ɣ-temliḍ tidet tura, d wid lweɛd i ɣ-tefkiḍ, ɣef lexbar n lxir ad ikcem yakk timura, zik qqaren-aɣ-d d nnbi Ṛumyen, ziɣ d imsellken-nneɣ merra. Mi ara ttwaliɣ Benny Hinn ɣef leɛǧayeb ixeddem s yisem n Sidna Ɛisa, igugamen ttmeslayen, ukrifen bedden, wi helken lkunsir yeḥla, iǧǧa-yaɣ-d awal-agi, asmi i yennerfad s igenni, ar d iliɣ yid-wen i lebda. Beddet ɣur-wat ad teɣlim. Beddet ɣur-wat ad teɣlim, ad awen-ikellex cciṭan. Xas ma nekcem deg ujerreb, nili d wigad yeqwan, d times-nni yesruɣuyen i yettarran ddheb d azedgan. Ma tebɣam ad neṣfu am ddheb. Ma tebɣam ad neṣfu am ddheb, ad nqabel ajerreb, ad nili nbedd ur neɣli, Sidna Ɛisa iweɛd-aneɣ, f yisem-is ma kerhen-aɣ, ar nesɛu amkan deg igenni. Sidna Ɛisa iweɛd-aneɣ, f yisem-is ma kerhen-aɣ, ar nili deg igenni. Izdeɣ cciṭan di ddunit, d aɛdaw n medden merra. Ikkat leɛbad s wiyiḍ, yeččur umsum d tiḥila, mi yeɣdel medden deg ujerreb, ar d-izeg mebɛid yettaḍsa. Limmer d-ittas ar ɣur-neɣ s tlufa n yeblis, anwa t-iqeblen ad yaɣ awal-is, meɛna d axeddaɛ yezga yeffer udem-is. Yettas-d s tuffra mi yebɣa ad yerwi. Ikeččem-d deg leɛbad yellan am nekni, mi yezreɛ ccwal, nekni ad nemger ddnub, nesseḥzan Ṛebbi. Ilaq ad nelhu. Ilaq ad nelhu, ad necbu Lmasiḥ ɛzizen, ad neɛfu seg wul i wigad i ɣ-iḍelmen, ad nili d lemri i wigad i ɣ-d-iẓerren. Ad neḥmed Bab igenwan mi nessen abrid-is. Yak tura nɛeqqel tiḥila n yeblis, Lmasiḥ yuɣ-aɣ, ixelleṣ-aɣ s idammen-is. Lmasiḥ yuɣ-aɣ, ixelleṣ-aɣ s idammen-is. Rɣan medden f ssɛaya-m, kul wa yeqqar i nekki. Iɛebbaḍ-nsen am lebḥer, leqniɛa deg-sen ur telli, yettkellix-iten cciṭan akken ad ten-isbiɛed ɣef Ṛebbi. Sraḥeɣ taggara n ddunit. Sraḥeɣ taggara n ddunit, cukkeɣ ur tettɛeṭṭil ara. Qrib ad d-iqqel Lmasiḥ, ad ifrez medden merra, kul wa ad as-ifk i yuklal. Akit a kunwi yeṭṭsen. Akit a kunwi yeṭṭsen, a wigad tewwi tnafa, sellket tarwiḥin-nwen, ddunit ur tdum ara, ma ifat yeǧǧa-ken kulci, nndama ur tenfiɛ ara. Ṣebret a wigad yumnen. Ṣebret a wigad yumnen, ttẓallat a wer neɣli, akken ur nesrusu wallen, ur nettneḥcam zdat Ṛebbi, nekkni ar neddu d Lmasiḥ, d yid-s i tecbeḥ tikli. Nekkni ar neddu d Lmasiḥ, d yid-s i tecbeḥ tikli. Amin.